Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum. Namai keru keu zie 29 sum mai, hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube kakebuakbe patbe gene chaidime gu kechaipum chuna riat chang ze Imphal reheuki kecham chambe ge teitat mak ze bambe kechaipum ramme ze kahebaibe ta hengeu sie gene tew ra hangge Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge besuitewme ne Manipur gu government ze rang gai de lei. Zai Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge samrambepeu Chief Justice DY Chandrachud ne sa ze chaidime gu kechaipum ramme ze reheuki tew kahegeibe bam ramme ge bam bam ra hangge i ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kahekambe tâtewbe ge ze penui je hengeu sie gene kahekambe ta ze tew ra hangge Manipur gu government je rang gai lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge kakleube kakebuakbe patbe lam gene chaidime gu kechaipum chuna mina 175me gu reheuki ge bam ruage ze mina 169me gu kechaipum za chau mei kacheube chi de lei kagene mina hangserukme gu kechaipum za chau mei kacheube chi lu marei lei ze kacheu de lei. Zai mina 169me ruage ze mina 81me gu kechaipum za teitat de lei kagene chuna riak kechangbe mina 88me gu kechaipum za teitat mak ze Imphal reheuki kecham cham tew kahegeibe bam ge lamui rei lei ze kacheu lei. Zaine Finland kedei ge, Finland kedeime nai Russianme tat kanruibe Finland Russian border ze Finland kedeime ne tewnam ndu de lei ze kacheu de lei. Russian kedei gene kedeirei countries kecham cham ramme Finland kedei ge kagut chi beibe ziegene Russian kedei gene henai kum tingkum kum 2023 kum ge Finland kedei ge Kenya, Morocco, Pakistan, Somalia, Syria zaine Yemenme mina 900 riagum ze kagut de lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamas paîme kakge hezie medai ne hereitew mak ra hangge ceasefire kaibe ze nzenai dam mai ge luai de lei. Chipau ziegene Israel sipaîme ne Hamas sipaîme ramme je Gaza ge hereitew chu dai ra hangge ground operation tew ra hang keda chu dai ze la de lei ze kacheu lei. Zai Israel sipaîme benai Hamas sipaîme kakge hezie medai ne ceasefire hereitew mak ra hangge kamkeu gaibe ze penui ne ziemmena teihiak ra hangge peria di gaibe ze teihiak luai makbe ziegene hezie katne kaisi gai lei ze kacheu de lei, hezie mengeu ne pelane. Zai Israel kedei ge Hamas sipaîme ramme ne hereitew ze nggi gutbe gene mina 200 peirei nîm tat ti de lei. Zai hezie medai ne Israelme nai Hamas sipaîme kakge hereitew mak ra hangge hezie medai ne ceasefire kai gaibe gene mina 50me je mpat kai ze chuna nîm tat time mina 168me Hamas sipaîme dage la rei lei ze kacheu lei. Zai United Nation gu estimate penui ne sei gaibe chai sui ze Gaza gu population 2.3 million ge ze Israelme ne hereitew ze nggi gut lube chângge, zaine Gaza kedei bomb kai ze tew nsia lube chângge chuna Gaza kedei ge mina 1.7 millionme ne penui ki ngga ze la lei ze kacheu lei. Hamas sipaîme ramme ne Israel kedei ge tat tibe hebaikeu zie 7 mai ge hereitew ze nggi gutbe gene Israelme mina 1200me je deichat ni, zaine chuna Gaza ge Israelme ne hereitew ze nggi gut kakedaibe gene Palestinianme mina 14,000 peirei chai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze namai kerukeu zie 29 sum mai gene nchunai kerukeu zie 30 ba mai ria kechangbe Puducherry benai Tamil Nadu State ge tingrui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zaine Kerala State ge du nchunai kerukeu zie 30 ba mai ge tingrui nchi sang ze rui dau dui lei ze kacheu de lei. Zaine Indian Bollywood actor Randeep Hooda benai actress Lin Laishram ze Manipur Imphal gene hegia ra hangge penai ne ning gai lube chai sui ze namai kerukeu zie 29 sum mai ge Manipur Imphal gene ngkime sie gene kahegia de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Biswanath District, Puraighat Bihali kacheube bam taige tat tibe hemamai tingmuî ge hepuapui kedi kau ze gari tibe train ne ketau chat ni lei. Zai nzenai kerukeu zie 28 dam mai gene ngaudau lei ze kacheu lei. Zaine Assam Guwahati ge wholesale hechaiki Fancy Bazar bambe ze Assam gu government ne pebâm tew helei gai nde ra hangge kaning de lei ze kacheu de lei. Assam Guwahati ge wholesale hechaiki Fancy Bazar ge ziemmena kangiebe runne mak ze gari ramme du gari kedi kedibe ramme ze du ngie kaksang lei ze kacheu de lei. Zai gari kedi kedibe merua pungwangbe zaine pungtatbe ramme ze du kie kaksang lei. Chipau ziegene Assam gu government ne Guwahati ge Fancy Bazar wholesale hechaiki bambe ze pebâm tew helei nggai nde ra hangge kaning de lei ze kacheu lei. Zai Minister of Housing and Urban Affairs Ashok Singhal ne sa ze chuna Fancy Bazar bambe gene pebâm tew helei gai ze North Guwahati chang sari mbia changbuina helei nggai nde ra hangge kaning de lei ze kacheu lei. Zaine Mizoram ge henaikum election bam loi lube gu vote sei dai rabe mai, wang dai rabe nduikeu zie kechum mai dezaine vote seibe bam ge kezau hara zaine sipai rei ra hangge chang medai lang gai gu lei ze Mizoram gu Chief Electoral Officer CEO Madhav Vyas ne sa lei. Zai Mizoram Chief Electoral Officer ne sa ze henaikum Mizoram ge election bam loi lube gu vote sei dai rabe ze counting centre 13 gene vote sei gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai kerukeu zie 29, sum mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.